Аллагьу Таалади Къуръанда лугьузва: بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Куьне Аллагьдин рекьиз акьуллувилелди ва иер ихтилатралди эвер це. Са бязи вахтара чаз дин исламдикай ихтилатзавай стхаяр ва вахар аквазва, ицядайвал рахазва. Куьн кудайди я, куь чка жегьеннем я, куьн кафирар я, куьн вири рекьидайди я. Тек са гьабур рекьидайди хьиз, чун рекьин тийидайди хьиз. Килигай, Аллагьу Таалади гьикӀ чаз лугьузватӀа, куьне цядай гафарал лугьумир. Куьне иер ихтилатралди, акьуллувилелди эвер це. Чи пайгъамбардиз Аллагьу Таалади лугьузва: эгер вун цядай, вун туьнт яз тиртӀа абурухъ галаз, абур ви патав кӀватӀ жедачир. Ва Аллагьу Таалади Муса عليه السلام Фиръавна патав ракъурдамаз,